Kenapa terkejut kamu? Kok di Gunung Umul, nih? Sampun. Gunung Umul, ada orang ngeliat. Eh? Penggantian pemain, penggantian pemain. Dan out, dan out. Bang! Yang. Jengah, bener. Pas ditolak, lén bidan udah lo sampai nolak. Mangkin iya kan, di Kusuma Sari kan nolak sih. Kéngkén carané jadi. Untuk boliu bang kekayaan sih. Jadi ino. Ada yang mati, jangan. Iya, ada. Ini patung saya. Ngerti nani ngedek, ai. Yang stres. Dia ajak ngoto tuh. Yo, ini. Wah, ini, ini, ini. Asal frustasi mengenal tepuk aku. Ini. Jangan ke pasar. Ada yang mati, tolak itu. Sukasian bangkung, kentong bukan bangkung. Wah, ampun, ampun. Wéh, ada temu mata, teko telapak-telapak mai. Apa alih temu mai, ha? Jero. Jero nak kopal, jero. Jero. Tiang sing jaga lén. I Gedé Buyar, anak I Gedé Kedampal, Inan Sugih ditu di Karang Bucing. Ah, Pak Tawang, nih, Gedé Buyar. Tolakaken Diah Kusumasari. Ah. Naik tiang mai ke Gunung Bungur, dok ke Gunung, ada Ibu Dayu. Tresnan tiang tan katrima. Oh, oleh I Diah Kusumasari. Tiang dok ngidih, pengékér, pengliakan, penglatih, pangidang, nyangkut dan I Diah Kusumasari. Punapi cara pakolih tiang pengékér. Bang bakat yang I Diah Kusumasari. Tadi kena. Oke, oke. Wih, Gedé Buyar, oh, au. Ah, Gedé Buyar nih. Wah. Mau bunuh nih. Itu problem ini lebih baik itu saya lawan dulu. Ayo, masih mangkat nih. Nah, bener, nah, bener. Wah. Sok, sok, sok. Iya. Stres, keras. Baik, dengan Bang Jero nih. Tapak-tapak dia kalau kadang-kadang dia kalau kemok sih, Ibu Dayu Datu. Yang kemuk, dia nggak tangkil. Dia nggak tangkil. Dia nggak tangkil. Ini, ini, ini. Ini mau ngeliat. Yé, Déwa sing nawang. Eh? Yé. Wah. Aduh, Ibu Klinyat cantik sekali. Ibu Klinyat. Ibu Klinyat. Apa? Cantik udah rangap-rangap giginé. Nak jegég asli nih. Oh, gitu, Klinyat jegég. Nak Bonadi, nak kéné mula. Oke. Yang bang bisa dadi kambing nak. Aduh. Oh, di sini, wah. Kan dia udah lihat tuh. Baru tuh nak lihat tuh. Ini kerja sama. Yén man tiang panugrahan ring sira Niang Dayu Datu, dini Gunung Bunggul, apa katagé? Koplak lén bisa sing nembok nih. Ngerti? Asik kayak ini tagel. Icén, icén tiang panugrahan. Bapak dan Kusumasari. Terus, woi. Ini kamu. Wah, luar biasa. Seni gaé tuh. Baik, baik, baik. Duduk, duduk. Niang Dayu, Niang Dayu. Durus, durus, medal, Niang Dayu. Niang Buyar, bang ngidih pekakas, bang ngidang ngangkoten Diah Kusumasari, ditu di Gunung Kawi. Nggih, nggih. Sakit atin kiai bang jalan. Atin di mana? Betul Ida Dayu Datu, pang sida tiang panugrahan, pang jeg bagus tepuk, pang jeg bagus paling, jeg bagus paling ya tiang Kusumasari. Banyak ipun ajak dané gumian. Apa katagih liang? Mas, mirah, berlian, sumpel, kalung, jeg kebék-bék. Itu ini. Oleh menapa janji malu? Minggir, minggir, bakal gumian, minggir. Ibu Dayu, adi makelo, Ibu Dayu. Karo adi Ibu Dayu. Karo Ibu Dayu pisakan, eh. Niang Dayu Datu. Ya, Betari. Betari. Ya, Betari. Main. Lén bebas kayun bena dini, jeg seger rasané. Pang tawang kénkén jengah, sakit ati di Wayan. Nah, mangkin sampun édéng, ah. Ratu Niang Dayu. Durus tedun aksi sembah pangubakti titiang Ratu Niang Dayu. Titiang lédang Niang Dayu tedun. Sakit kena titiang kali mangkin. Ratu jero mangku alit, tau. Kenapa kenyang udah ngedel, Bang? Dewa Ratu. Seperti setiap ini.